tus Moob coob heev li xya yim leej ze 10 leej cov Yexus Moob no, puav leej yog cov cuav xwb, yeej cawm tsis tau tib neeg ciaj, ua tsis tau ib yam dab tsi li los lawv mas ntshaw lub hwj chim ntawd tshaj plaws na. Moob cov Yexus tseem coob tshaj luag lwm haiv neeg na. Tog haiv Moob no, kuv hais tias yog cov neeg Moob Vwm, teev dab Vwm xwb yog qhov no lawm ces Vajtswv ntuj thiaj li tsis pub koob hmoov rau Moob. Vim Moob ntshaw ntshaw hwj chim, Moob ntshaw nom ntshaw tswv, Moob ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, es yog li ntawd Tswv Ntuj thiaj li tsis foom koob hmoov rau Moob. Mas cov Yexus Moob no mas tshwm coob heev nyob rau Amelikas teb no na. Kuv hais cuam tshuam nej txhob xav li cas thiab yom. Ces nyob rau Nyab Laj teb Viam Nam, raws li kuv paub mas muaj zoo li ob tus Yexus nyob rau Nyab Laj teb, ho Los Tsuas teb muaj ob peb tug Yexus thiab na, nyob rau Los Tsuas teb lub teb chaws Nplog ntawd na, Laos ntawd na. No yog cov Moob xwb os, kuv tsis hais lwm haiv neeg na, yog peb cov Moob uas lawv hais tias lawv yog Yexus no na. Mas yog li ntawd tag nrho cov Moob uas los ua Yexus los khav tias lawv yog Yexus no ces ntshe twb ze 10 tus no lawm. Cov no yog cov Yexus cuav xwb na, sawv hauv haiv Moob na. Cov niag ua dab xuv xuv twb tsis tau lawv dab los lawv hais tias lawv yog Yexus kiag li lawm thiab no, mas txaus ntxub tiag tiag li na cov Moob no na. Vim li no ntiaj teb neeg thiaj li thuam hais tias Moob yog ib haiv neeg phem heev, Moob yog neeg phim npab xwb no na. Txhua haiv neeg thiaj ntxub ntxub Moob yog vim nej saib tej xwm txheej no txawv tiag tiag li na, ua rau peb Moob puas xwm loj tshaj plaws li. Yog li Moob nyob qhov twg thiaj muaj xwm txheej phem nyob qhov ntawd na, rau qhov nyob hauv teb chaws Amelikas no los nyob rau cov lav uas muaj cov Yexus cuav nyob ntawd yeej ntau ntau qhov chaw, mas thiaj muaj cov kev piam sij puag ntsoog loj kawg li thiab. Tseem muaj cov Yexus Amelikas nyob teb chaws Amelikas no muaj li ob peb tug na. Muaj ib tug yog cov khab liab qab, lawv hu ua India. Tus no mas nws muaj hwj chim kawg li thiab os, nws hais tias nws yog Yexus thiab no. Ces tus Yexus uas kuv hais ntxiv xam xeej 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 ntawd thiab tseem tshuav ib tug cov neeg tawv dub thiab. Yog li muaj peb tus cov neeg Amelikas uas lawv hais tias lawv yog ntsis xam nyob rau teb chaws Amelikas no, ho cov Moob ces muaj txog zoo li rau xya leej tiam os, cov Moob Yexus nyob Amelikas teb no na. Ces muaj ib tug Yexus Moob, nws mas mus nyob rau Thaib teb lawm na. Ces qhov no yog ib qho uas peb cov Hmoob sawv los ua Yexus coob kawg nkaus vim li no lauj. Hmoob thiaj raug Tswv Ntuj rau txim hnyav tshaj luag lwm haiv neeg thiab raug xob tua los sis raug kev puas tsuaj puas ntsoog loj tshaj lwm haiv neeg, vim yog Hmoob pheej sawv lub hwj chim uas khav hais tias lawv muaj hwj chim npaum li Tswv Ntuj ntag no na. Ces qhov no yog ib qho uas xov xwm tsis zoo rau haiv neeg Hmoob, uas cov uas pheej sawv los mus khav hais tias lawv yog Cawm Seej, lawv yog Vaj Moob los sis lawv yog Yexus, tej yam li no yog neeg lam hais xwb no ces tsis muaj qab hau na, yuav raug kev puas tsuaj. Tiam sis yog Tswv Ntuj yeej xaiv tiag tiag no ces qhia rau nej hais tias yeej muaj ib tug tseeb os, yeej muaj ib tug cuav. Yog li ntawd, muab hais me me rau nej, vim li no lub teb chaws Nyab Laj kuj raug teeb meem xwm txheej loj kawg li, yog dej nyab xob tua, Los Tsuas teb Nplog teb los tib yam nkaus, raug xob tua, raug dej nyab puas tsuaj loj kawg nkaus nyob rau sab Thaib teb los tib yam nkaus na. Cov teb chaws no kuj raug kev piam sij puas ntsoog, tiam sis mas qhov teeb meem loj tshaj ces yog nyob rau teb chaws Amelikas thiab teb chaws Russia, yog muaj cov Yexus cuav no sawv los mus ua rau Vajtswv Ntuj txoj lus tsis dawb huv, saib tsis taus tus Vajtswv Ntuj hauv vam los sis saib tsis taus peb tus Cawm Siav Yexus Naxales tus Tswv Yexus tiag tiag. Mas cov Yexus no yog Yexus cuav na, ho tus Yexus tseeb nws tsis tau los, nws yeej tseem nyob hauv ntiaj teb no tiam sis nws tsis tau pub sawv daws pom nws. Qee lub sij hawm zoo nws kuj pub rau lwm leej lwm tus, tej tus neeg kuj pom nws thiab na. Nws yeej tseem ciaj sia nyob na. Tus Yexus Naxales uas kuv qhia no yog kuv tus Tswv txoj sia na. Nws tsis tau los tshwm li cov niag Yexus cuav no. Tom ntej no tus Tswv Yexus yuav los tshwm rau sawv daws pom. Mas tus no los mas nws hais ib los neeg ciaj hais ib los neeg tuag, mas tus no thiaj yog tus tswv ciaj sia uas thaum ub los tuag saum tus ntoo khaub lig hu ua Yexus Naxales ntawd na, yog tus vaj ntxwv yuav los kav lub qab ntuj no tsis ntev tom ntej no. Tus no mas nws tseem yuav los tom ntej no, tiam sis tej xwm txheej no yuav tsum xub raug muaj cov Yexus cawm seej cuav xib hwb cuav, tej xwm txheej tawm phem raws li nws twb hais cia rau hauv phau Vaj Lug Kub Mathais 24 hais tias yuav muaj ib puas tsav yam xwm txheej phem lossis muaj cov Yexus cuav los tuav nws lub npe tag. Sawv daws yuam kev coob coob no ua ntej tag mas nws mam los tom qab los rau txim rau lub ntiaj teb thiab cov neeg phem ntawm no, es tseg cov neeg zoo yuav nrog nws nyob lub ntiaj teb tshiab no na. Qhov no qhia li no rau nej sawv daws tau hnov tau paub thiab. Mas tus Yexus cuav uas yog neeg Russia nyob rau hauv lub teb chaws lossis lub xeev Siberia ntawd, nws hais tias nws yog tus Yexus lossis Yexus tus ntsiv xam uas thaum ub ntag es yug rau teb chaws Israel, nim no nws rov qab los lawm, mas nws los nyob hauv Russia teb chaws, mas nws yuav coj kev haum xeeb thiab nws yuav coj kev ncaj ncees, coj kev uas kaj siab los rau sawv daws. Mas lub ntiaj teb no yuav ua tsov ua rog zaum thib peb mas luag yuav tua nuclear, nuclear no lus Amelikas luag tua hoob pob plas mas nus na, mas yuav tawg mas ua rau lub ntiaj teb tsaus ntuj nti, muaj kev txom nyem, quaj ntsuag puag ntsoog ploj tuag. Tiam sis nyob qhov chaw nws nyob ntawd mas ntawm Siberia ntawd mas yog ib qhov chaw zoo heev uas Leej Txiv Tswv Ntuj yuav tiv thaiv thiab nws nyob qhov ntawd mas leej twg tuaj nrog nws nyob lub teb chaws ntawd ces yuav muaj kev dim, tsis raug kev ploj kev tuag lossis kev puag ntsoog, ces thiaj li nyob kaj siab lug no na. Ces neeg thiaj tuaj coob coob heev tuaj hawm nws, muab nyiaj muab kub coj tuaj fij pub rau nws, lawv ua ib lub tuam tsev loj heev los teev hawm nws thiab uas zov nws zoo heev li. Nws ib tug huab tais uas muaj hwj chim hnav khaub ncaws dawb paug li ntag na, muaj hwj chim heev li, plaub hau ntev heev. Ces nws kuj sau tau ib phau ntawv uas ntau heev li coj los muag rau sawv daws, es kom ntseeg hais tias nws yog tus Yexus uas thaum ub tuag mus saum ntuj es rov qab los thawj thiab ua tib neeg. Tam sim no nws twb yuav muaj 60 xyoo no thiab os. Ces nws hais tias nws thiaj yog tus tseeb no ces neeg thiaj tuaj ntseeg nws coob coob heev. Tiam sis lub 7 hli hnub tim 20, 2018 no ces nws lub teb chaws uas nws nyob ntawd tsaus ntuj nti. Qhov ntawd yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus na. Qhov no muab piav tshaj xov xwm no rau nej tau hnov tau paub. Yog li ntawd, qhov no yog ib qho uas kuv muab piav rau nej hais tias lub ntiaj teb no yeej muaj xwm txheej phem tiag tiag li. Es paub tseeb hais tias peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los tiag tiag. Es cov Yexus no yog Yexus cuav xwb na. Nej ntseeg ces nej yuav puam tsuaj, nej ntseeg ces nej tseem yuav muaj txiv loj tshaj uas nej tsis tau lawb dab qhuas, nej tsis tau ntseeg. Mas yog li ntawd, tej xwm txheej no muaj los yog vim kuv tus Tswv Yexus Mexiyas, cov neeg Israel tus Mexiyas Yexus yuav rov qab los, thiaj li yuav tiav raws li nws cov lus hais cia lawm, raws li phau ntawv Mathais, Lukas thiab phau ntawv Tshwm Sim na. Es hnub no kuv muab tshaj tawm me me li no rau nej tau paub txog xwm txheej rau teb chaws Amelikas thiab Russia lossis nrog rau lub teb chaws Nyab Laj Los Tsuas Thaib teb uas muaj peb cov Hmoob Yexus sawv los dag sawv daws yuam kev coob no, thiaj ua rau sawv daws raug teeb meem ntau tsav ntau yam. Es kom peb sawv daws ceev faj. Tsis tas li ntawd xwb, kom peb sawv daws cov ntseeg yuav tsum tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov, txhob pub txoj kev dag no los ntxias sawv daws thiaj li tsis yuam kev, peb thiaj li uas tsis raug Vajtswv ntuj Yehauvas txiav txim. Yog li ntawd, muab tshaj tawm me me rau nej tau hnov tau paub es zoo siab rau nej sawv daws. Muaj dab tsi kuv mam li ho coj los qhia rau peb yav tom ntej no thiab es zoo siab rau nej txhua tus uas tau hnov cov lus no na.